Паян ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри йывӑр атлетика федерацийӗн президенчӗпе Максим Агапитовпа тӗл пулчӗ. Калаҫу вара ҫак спорт тӗсне аталантарасси пирки пычӗ. Республикӑра пурӑнакан 500-е яхӑн ҫын йывӑр атлетикӑпа туслӑ. Чӑваш Енри 11 шкулта ачасем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче 11 спортсмен. Ҫӗршыври йывӑр атлетика федерацийӗн президенчӗ Максим Агапитов Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева республикӑра спорта аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине каларӗ. Шупашкарта иртекен ӑмӑртусенче мала тухнисене вара тӗнче шайӗнчи чемпионат кӗтет. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш ачисем йывӑр атлетикӑпа хӑйсен ӑсталӑхне шӑпах ҫакӑнта туптама пуҫланӑ та. Хӑнасем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кунашкал чаплӑ шкул ҫуккине палӑртрӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулура спортсменсене социаллӑ пулӑшусемпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.